Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, pada kesempatan ini di Jajan Explore habis dari Indomaret. Ya, kita bayar parkir dulu guys. Ya, tahan dulu sebentar, lihat kiri kanan supaya mencari jalan aman. Oke, gaskeun. Oke guys, pada sore hari ini suaranya kayak ada gesekan gitu. Udah. Aman tapi guys, coba lanjut aja kita cari bengkel terdekat supaya masalah yang saya hadapi ini bisa terselesaikan. Oke guys, lanjut saja guys ya, sampai menemukan bengkel yang tepat. Oke, kita paksain aja, tapi bunyinya ini nggak bisa hilang ini. Aduh, khawatir juga nih sebenarnya mah, tapi udahlah, kita coba dulu sampai nemu bengkel yang benar-benar bisa menyelamatkan atau bisa memberikan solusi. Oke guys, oke, aduh, ini malah bunyinya malah tambah keras ini. Aduh, kenapa lagi nih motornya? Aduh, mudah-mudahan cepet bisa ini beres ya persoalan ini. Masalah ini kita cari. Oke, di depan ada bengkel teman saya yang kemudian mudah-mudahan bisa membantu saya. Oke, sabar ya mas, sabar sabar dulu motorku. Aduh, kamu jangan sakit motorku. Ayo guys, kita belok dulu. Oke, udah sampai. Coba ini sunyi suara ngek siapa apa ya di depan? Apa kampas rem apa ya? Halo mang, nggak tahu ini suara kek. Ayo suara bunyi kik naonnya? Oh, standar duanya. Oke. Apa ya? Maaf saya lupa. Kita coba diputar. Lahar biasanya ya. Hah? Bearing mana nak? Nasi? Lahar apa nasi? Coba diangkat saya. Ah. Hah? Oke. Ya, kik. Gimana mas? Biasa kuli man. Ya begitulah. Nguli. Oh, ininya. Hah? Longgar. Oh longgar. Ceset apa yang bunyi kik. Bunyi dari atas, nik gitu.